ithi incwadi yeBhayibhile Nyobo fast nanku unyana wakho nyana nanku unyobo hallelujah hallelujah ithi incwadi yeBhayibhile namhlanje fast nanku unyana wakho imulo ithi incwadi yeBhayibhile nyana nanku unyobo hallelujah hallelujah mfazi nanku nyana nanku unyobo jocela kanzongena ndithi mama ndinowadayi aphela amanzi emsubeni ithi incwadi yeBhayibhile atezakuthetha atezakuphela amanzi emsubeni uthi mfimbi umama mamela namhlanje kunomama balapha abathandaza ubusuku nemini abalali mamela kunomama balapha unyana wethu ubilile uthilile yentombi thathile apho nayo imsulubuso ubuso bale muntu apho yentombazana kusheka umfanekiso wobuso bukaYesu ndifuna ubuza bangaphi namhlanje abantu abalapha betheza dapha friends of you bayamamela namhlanje khomama balapha wayafika phaphezolo kakekeyo kodwa namhlanje wafika wafumana itshomi ngaphakathi waseyamkhupha ngaphandle mamela incwadi yeBhayibhile zintombi ezimbili zaseJerusalema lusana ukundilela mna zililelene nabantwana benu namhlanje ndifuna ukuthi ube linyaniso ndifuna abamama uHana ndifuna abamama uSara ndifuna abamama uNaomi mamela uHana kwaze kwaphakama sikukum usana ngaphakathi kuElizabeth ndifuna ubuza namhlanje bangaphi nomama abakwazi unceda enkonzweni yabebuhlonyo khona ukusimisa yakho lendiye emhlabeni unyana ukhomba ngebhozi eyona nto ihambisa inkonzo ngabantwana bam ithi incwadi yeBhayibhile mnandise nabantwana ndabakhulisa osogqiba baqaqaqulu kunabantu abalapha kulobhuti abalapha abathi kudala ndikhangela umsebenzi kodwa nakumnandi yabaleka kodwa nakukubi ucinga umama mamela ke khubeka endleleni uthi nomama balapha abahlekisa ngentlungu zabanyomama kunomama balapha abangakwazi ukugcina into zabanyomama ithi incwadi yeBhayibhile omama isibane somnye umama susicini isibane somnye umama susifaka phansi kwetafile isibane somnye umama sibeke phansi kwetafile ithi incwadi yeBhayibhile intombi esaziziyatha zodlela zalala